E situashon na Kòrsou tabata hopi hopi fastioso i straño ku por parse di kamindanan ku hende no ta pensa tabata bin yudansa pa Kòrsou. Dus ora ku a habri e posibilidat pa hendenan por a bai Cuba tabata un alivio hopi grandi pasobra e situashon na Kòrsou tabata mas ku teribel ekonómikamente. Dus esei tabata e situashon. Dus nos por imaginá nos mes kiko a nifiká e momento ku Shell a disidí di bin establesé su mes na Kòrsou, ku tabata un kambio enorme pa e pida isla akinan. Den kuminsamentu di siglo diesinuebe a haña un gran kantidat di krudo den na Venezuela. Venezuela su kosta prinsipal no tabata un kosta ku fásilmente barkunan por a navegá i e tempu ei Shell a wak un oportunidat di usa e rikesa natural ku e haf di Kòrsou ta ofresé pa establesé un refineria akinan i di e modo aki fásilmente importá e krudo i vooral fásilmente eksportá e produktonan pa eksterior otra bes. Dus pa nan tabata un eskohe prinsipalmente a base di e disponibilidat di un haf natural i tambe e stabilidat ku e isla aki tabata ofresé politikamente, ekonomikamente. Diesnuebe diesinku a marka kuminsamentu di industria di refinashon di petroli na Kòrsou. Koninklijke Nederlandse Petroleum Maatschappij a stablesé un refineria na Plantage Asiento ku meta pa prosesá krudo pisá for di Venezuela, kreando un fluho di migrashon di trahadónan for di diferente parti di mundu ku a kontribuí na e multikulturalidat ku awendia Kòrsou ta gosa di dje. Ademas e aktividat petrolero a generá un gran kantidat di negoshi ku di manera paralelo a bin kontribuí ku fortalesimentu di nos ekonomia i tambe kresementu di nos pais. Nos tabata biba na Bandabou antes, na Dokterstuin, i a beses nos tabata bai bishita famia ku tabata te na Santa Rosa i obligatoriamente hopi bia nos tabata despues ku mi tata keda kla ku trabou bai direkshon di Banda Riba ku auto i nos tabata pasa Seru Grandi i na Seru Grandi semper komo mucha chikí mi por a wak e flèrnan i esei tabata intrigá mi masha tantu mes i tabata e highlight di mi trip di bai bishita mi famia pa mi por a wak esei. I fe e momento ei e lugá ei a entrega mi i a pone ku durante henter mi mi studio despues mi tabata di focus pa bai traha einan i foral pa mi por a bira un ingeniero. I despues di na edat di 22 aña mi a bira ingeniero. I e meta úniko tabata ku despues ku mi lo a kaba mi studio, mi por a bin traha na e refineria aki. I mi a logra, mi a logra esei. Mirando ku e refineria ta sakando huma, komo hóben bo ta mira esei. Hasta mi ta un temporada mi tabata den scouting no, exploradores. Tabata den scouting, anto bo tin amor pa e naturalesa, bo tin un afinidad pa tecnologia y esey a pone un dado momento cu mi di bo sa mi ta bay studia medio ambiente. Medio ambiente netamente pa mi yuda e refineria aki pa nos reduci nos polucion y pa yuda pa e continuidad. E echo ku mi papa ta traha na e refineria aki ta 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 laga bisa te a pone ku e e sèn ku ta tin mester pa mi hasi mi estudio kuné a bini di básikamente e mesun refineria. Sin e fondonan ku mi tata ta tin disponibel pa estudio ku el a bini di e refineria akinan lo kisas lo mi no por haña chèns pa hasi esei. E a motivá mi, mi tawela tambe a traha aki na Shell. Anto bo sa, mi a wòrdu kriá dor di mi tawela ku mi wela. Anto tur esei ta motibunan ku a Bo sa a inclina bo, a merge bo den e e ambiente pa bai entra den un refineria. Si, pasobra mi tabata mira ki un orguyoso nan tabata, ku un pasobra un proudness pa bisa ku mi ta traha na Shell. Anto bo sa komo un hoben, mi tabata tin diesshete aña, mi ta bisa, hey, e kos aki e ta tin un entusiasmo den bo, pasobra nan tabata hasié ku pashon, realmente ku pashon nan tabata hasi nan trabou. Mi tabata studiando na Merka den 85, 86. Anto tabata tin un team di management ku a bin hasi entrevista e tempe na studiantenan di den regio ku tabata studiando na Merka. Esei eigenlijk tabata mi prome kontakto ku bo por bisa PDVSA. E rèspèt pa pa hende tabata hopi, ta hopi importante i e rèspèt pa trabou, ke men e e orguyo di traha na un kompania ku ta asina importante pa Kòrsou ta pone ku bo bo tin sierto manera di aktua i aseptá i interkambiá ku otro ku ta pone ku bo ta krea un sentido di ku bo ta pertenesé den e grupo. Mi a keda den warda ocho aña. Mi a drenta na shete tres, mi a sali na ochenta. Anto di ochenta mi a bira, mi a bai bai pa voorman, bai pa tònna, bai pa bolbe. E ultimo ku mi a sali kuné tabata supervisor. Di mi kere di mi famia, ami ta e úniko awor aki, pero mi ta purba di stimulá mi yunan tambe pa hasi e mesun kos paso e refineria akinan sigur, manera nos a bisa, no ta duna bo un un trabou, e ta duna bo un karera. Loke mi ta grita tambe ku mi ta traha kinan awoki, ku mi tata mes ta traha kinan tambe, tin den pousa mi ta bai serka dje, mi ta dal kòfi, nos ta papia, osea e ta e ta. Algo apart, no ta un kos ku hopi hende ta mak mei, anto e ta algo great. Anto mi ta kòrda ta falta un tres pa kuater dia promé ku mi a kuminsá na bedrijfsschool di dòk ku a bin un karta na kas di Shell. Anto e momento mi di, wow, eso di Shell aki, e ta sona mi mucho mas, e mi ta sinti mas pa mi traha pa e refineria ku pa mi bai traha pa Dòk Maatschappij. Mi tabata den funshonnan ku bo mester ta kasi bintikuater ora na refineria. Ke men di e kantidat di ora ku mi a hinka den refineria, hopi hende no a hink'é. Pasobra mi tabata traha tin biaha. Te dies or, te dies un or. Dor ku mi tabata traha den turnaround tambe ku ta un trabou ku ta drai binti kuater ora pa dia. Dus bo tin ku bin kontrolá van tei tot tei ta nochi, tin bia te hasta marugá. Dus mi a hinka hopi tempu den refineria pero mi a wòrdu beloond pa mi tempu ku mi a hinka den refineria, esei mi no ta duda. Enton mi ta sumamente un bia mas kontentu, orguyoso, oportunidatnan ku mi a haña akinan, tur e diferente áreanan ku mi a traha den. No, mi a siña masha masha hopi mes, mi a haña hopi oportunidat, mi tin ku bisa di prepará mi mes, inklusive mi a bai traha afó, e tempu ei tambe pa Shell, so mi a partisipá tambe na 82 mi a traha na Surinam, i por sierto kaminda mi a Pa eksperensiá e 8 desèmber morto di 1982 ei mi tabata trahando einan e tempu ei pa Shell. M'a bai traha na Santo Domingo tambe na Refridomsa e tempu ei pa Shell despues di un periodo. I tur e oportunidatnan ei ku mi a haña un tempu m'a keda detashá tambe pa e kompania SNAF di nos kaminda m'a hiba un periodo. Ke meni no, un eksperensia total mi ke meni di e 43 añanan ku mi tin aki den refineria. Mi papa a traha na dòk. Anto dia Shell a pasa dòk over, anto ora el a bai komo loopjongen, anke ku tabata wende grandi kaba, el a bai loopjongen na hoofdkantoor di Shell. Dje mi sa kuantu aña el a keda, pero despues el a baha ku penshon. Mi opa su nomber tabata Hendrik Doran, anto bon su funcion tabata loopjongen na Shell. Mi tata su nomber ta Cerilio Doran, el a sali como supervisor na Shell, cambio di Shell bay PDVSA. Ami ta Orlando Doran, mi tin 23 aña trahando na Refineria Isla. Mi a cuminsa bedrijfsschool na dia 5 di october 1991. Ta tin un epoca cu cu Shell ta tin mester di mas trahadó, pero dor cu e pais mes Kòrsou no tabata produci suficiente trahadó, anto ora di mes mi ta bay busca hendenan den exterior. Asina parti tata, mi abuelo cu ta yu Surinam, a bin Kòrsou pa bin duna les na e bedrijfsschool ku nos tin kina, nos skol vokashonal. Mi papa despues ku el a kaba su mulo a bin traha den refineria tambe. El a bai bedrijfsschool, 2 aña bedrijfsschool e tempu ei, aña 56, 58, i despues el a kuminsá traha den laboratorio. Ami ta di tres generashon di famia Gerard, di kual e promé personahe di mi famia ku a traha na CPM e tempu ei tabata mi abuelo, tabata Idelfoncio Gerard. Anto nos tabata mucha, ora ta drenta den kura akinan nos ta kontr'el tuma su tas serka dje bin paden. Esei mi ta kòrda leu leu aya. Pero despues el a baka ku penshun, anto despues di nan el a keda bezig ku su hòfi. Anto despues di nan a bai e yu mayor di dje ku ta Agilio Gerard. Anto di tres generashon ku ta ami ora ei ku ta e yu mayor ku ta Edsel. Mi tata kuminsá traha komo timekeeper. El a kita for e timekeeper, despues e tabata tin sanatorio bou di su kòntròl. E ta sòru pa sanatorio Tempe Shell. Mi a kuminsá na aña 17 mi a subi Shell. Na 18 mi a drenta warda komo operator, boiler house operator. Esei ta saka brander, hinka brander, start boiler, para boiler. Despues mi a bai pa bestel les di Hulanda, asina mi a tuma Believe it or not como division manager. Mi tin 35 aña ta traha na refineria Total. Mi a kuminsá ku 20 aña, 13 di desèmber di 1989. I awor aki mi funshon ta Recreation Coordinator, mi ta koordiná tur loke ta aktividatnan sosial, kultural i deportivo pa e trahadónan i nan famia. E ta un orguyo, pasobra bo no ta haña fásil ku den famia e generashon ta sigui na e kompanianan. Den tempu dje awor aki bo no ta hañ'é fásil. M'a traha na kompania fuera di huntu ku tata, m'a traha huntu ku mi tio den shòp. So m'a traha 8 aña den shòp. Shòp ántes tabata tin un magnitut di 275 hende hòmber so. Anto m'a bai traha eidenan komo hende muhé. E tempu ei tabata henter un impakto. Pero tabata e temporada di mas dushi ku m'a traha na Shell. Awor ku mi tin total 6 aña na Isla, 2 aña di skol, m'a bai plant mechanic. Despues di e proseso di kaba skol, m'a pasa bai pa inspektie. M'a bai MAVO, despues despues MAVO m'a bai MTS, di MTS m'a bai UNA. UNA no a resultá, m'a bai traha un aña. Despues di aña ei m'a bai m'a inskribí pa skol di Isla. Anto esei m'a hasi 2 aña, plant mechanic. Anto ora m'a kaba m'a drenta inspektie. Mi tabata hopi chikitu, no? Ku mi no sa muchu muchu. Pasobra mi ta kòrda ya, mi ta chikitu, mi tata a traha, mi ta kòrda tempu na Shell 25 aña. Anto despues di 25 aña, den aña 70 nan no, el a baha ku vervroeg pensioen, mi ta kòrda e tempu ei. Eseinan mi ta kòrda, mas o ménos, mi ta kòrda ku e tabata traha na magazijn. Eigenlijk nunka mi no a pensa di drenta pa mi traha pa e refineria. Nunka mi pens'é. Mi dia mi ta chikí semper mi ta bisa mi ta bira piloot, pero ya ora bo bira grandi kosnan ta kambia no. Anto ya asina mi a krese, mi a bira grandi, a sali e oportunidat mi ta kòrda pa a solisitá, anto mi a solisitá nan a yama mi. Mi a solisitá nan a yama mi, mi a bai pasa un tèst mi ta kòrda na Rustenburg e tempu ei, mi ta kòrda tin hopi hopi hende, anto ya mi a wòrdu selektá den un grupo, e grupo no tabata achi grandi, pero mi a kai den e grupo e temporada mi ta kòrda. E ta algu hopi apart pasobra no ta algu bo ta mak mei fásilmente ku bo ta un kaminda bo sa ku ta tin hende promé ku bo ku ta tei nan kaba ku ta di bo mes famia ku eigenlijk bo ta bini dirèkt for di nan anto e ta un e ta un emoshon apart. Tabata traha na refineria, el a kuminsá hopi yòn na refineria te el a baha ku penshon di na refineria. Bueno, e tempunan tabata dushi, mi ke men tur hende tabata biba kontentu, liber. Tempu di guera si tabata un poko fastioso, pasobra tabatin un tra warda i tin bia ami prinsipalmente komo mayó mi tabata pendiente ke ta yega kas. Ora alemannan haña sa ku nos tin un refineria akinan ku tabata supply aliadonan, meskos ku lago di Aruba tambe, tabata supply aliadonan ku kombustibel, bo mes ta komprondé ku nan a kuminsá konsentrá den nos awanan tambe. I tabata tin barkunan ku nan a bombardiá. Bo komprondé? Ta tin hendenan diferente yu Kòrsou a muri e tempu ei. E Segundo Guera Mundial tabata envolví gran parti di mundu. Di un banda bo ta tin e alemannan ku a okupá gran parti di Europa i tambe e parti norte di Afrika. Esei hopi bia hendenan ta lubidá. I e refineria aki tabata mas importante nes pa e aliadonan, prinsipalmente pa loke ta trata e guera ku e aliadonan a bringa den e norte di Afrika, e paisnan norte di Sahara. Manera nos sa, einan bo ta tin e konosido general Rommel ku tabata un gran luchadó i ku a duna e aliadonan hopi doló pa nan por a reokupá e área aki. Pero prinsipalmente pa e suministro di kombustibel pa e tankinan, avionnan, barkunan ku a lucha den e área aki, e refineria aki a hunga un ròl masha importante mes. I tambe desde e den e époka aki i djis despues a kulminá den un ekspanshon enorme di e refineria. I pa a logra esei tambe mester importá hende di afó. I di e manera ei a bin gruponan di Portugal, di Surinam, djis pa menshoná un par di isla aribanan, islan Sint Kitts, Sint Vincent, etcetera, ku a bin akinan pa traha prinsipalmente na e refineria aki. Antes e trabou tabata unu hopi mas di man, ya, mester a hopi fishinan ku awor aki ta outomatisá tabata okurí ku ku forsa hòmber. Over di tempu gradualmente dor di outomatisashon e kantidat di hende a bira ménos, pero e e echo ku e refineria a ekspandé ta e base riba lokua aktualmente nos tin tantu nashonalidat riba e isla aki ku ta biba harmoniosamente ku otro. Nos tabata den guera, òf Kòrsou tabata den guera, pero bo no nos no a sintiel digamos komo guera. Si un tin biaha ora ku nan tabata weta supmarino ku kosnan afó, alarma ta pita, nos ku ta na skol tin ku drenta bou di banki, sera tur bentana pasobra por bini ku tin un peliger. Anochi digamos tur outo mester a nan nan foko mester a. pint'é blou skur òf pretu, anto pone un un liña chikitu asina aki ku djis un lus ta sali. Den komedor bo ta sinta hasi bo huiswerk pero ku un lus direktamente riba pasobra un por hasi un por tin hopi lus rònt. Esei nan tabata tin no, pero kua asuntu pa kome ke kos ta no ta tin problema, kumida no ta tin problema. Un kos nos mester ta kontentu ku nan no a pasa ban di nos refineria. E tempu ei di dos guera mundial tur hende no por a sende lus anochi. Bo a komprendé? Pasobra ora alemannan mira lusnan sendé, bo a komprendé, nan ta kapia bai focus riba lusnan sendé tira bòm. Bo a komprendé? Ke men pa parti anochi tur hende mester a paga nan lusnan. Bon, tempu ei tambe ta manera awor ku tur kas tin lus tambe, no? Mester bisa tambe nan ta usa mas lantern ke kosnan. E hecho por ehemplo ku e hende ku a kria mi, nos ta ta yam'é Ompechi, ku el a mira chèns mirando ku hendenan tabata imigrá bin Kòrsou, e tabatin pida tereno di famia, el a disidí di traha diferente kasita riba dje, e tabata duna nos. Un entrada fuera ke tabata traha na botika, no un gran trabou tampoco, so na botika tabata laba laba boter, ma el a disidí di traha un par di kas, anto e tabata haña pida entrada for dje kasnan ei, ku naturalmente tabata mas tantu ku e loke e tabata haña na botika. Anto mi ta kòrda bon bon pasobra mi tabata envolví chikitu manera mi tabata tòg fin luna mi ta kere ta mi ta kòrda ku ta fin luna pa bai kobra hende nan pasobra e ta tin un benefisio chikitu pa mi tambe naturalmente. Entonces esei mi ta bisa ta un dje kosnan pa mi anto hopi grandi kaminda mi a mira direktamente e konsekuensia di binimentu di Shell pa nos pida famia chikitu ei. Dus e kasitanan ku nos a traha i e entrada ku nos a haña di e kasitanan ei. Bon ya, for tempu di Shell natural te for tempu di konstrukshon bo ta tin hopi hende ku a bin eigenlijk djafó bin bin yuda konstruí e refineria. Hopi diferente paisnan a manda hende, dus bo a haña e multikulturalidat ku e refineria tin awor aki tambe. Eigenlijk a kuminsá for di e tempunan aya. E echo ku Shell a atraé asina tantu hende dje islanan aki banda aki, e tabatin pa mi personal e ventaha, suma bisa kaba nos tabata hür e kasitanan ei, ku m'a lanta den un ambiente di hendenan ku tabata papia ingles. Anto esei ora m'a bai skol ku m'a kuminsá siña ingles i despues m'a bai skol sekundario na Trinidad, E tabatin ventahanan masha masha grandi pa mi. Vooral riba nivel técnico, e refineria tabata rekerí un gran cantidad di di ingeniero, di di técniconan pa operá i i mantené e instalacionesnan. Semper mi ta bisa cu e refineria ta un un lugar caminda Bo bo ta manehá prosesonan ku ta potensialmente risgioso, peligroso. I pa manehá esei na un manera responsabel, bo tin mester di hende ku ta bon eduká, disipliná, ku por no solamente traha ku prosedura, pero tambe por generá prosedura ku di manera ku e refineria por operá safe na un manera kontinuo. Ya, i esaki ta rekerí un sierto nivel di konosementu pasobra bo ke logra esei na un manera sostenibel, no di un dia pa otro, ya, ku un tiki suèltu, no, e mester ta un operashon sigur, no solamente awe, pero mañan, otro aña. Aki dies añ i esei manera mi bisa kaba ta rekerí hendenan ku konosementu di e e materia. Un refineria pa un e loke mi a studia komo chemical engineer, un refineria ta konsistí di diferente proseso i diferente kada un proseso ta algu otro. Anto e ta hasi e trabou masha interesante. Ke men ku bo a traha tres aña den e proseso aki, nan ta verplaats bo bai na un otro proseso, ta un otro mundo ta habri pa bo. Anto pa despues ora bo tin un kantidat di aña trahando ku bo por mira mas mihó kon tur e pida prosesonan ei ta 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 integrá ku otro, e ta fantástiko. E ta masha interesante. Kaminda si mi lo por ehèmpel a bai traha e tempu ei bo a bisa na Amstel Brouwerij ku tabata habri e tempu ainda. Ya, ta un proseso, traha serbes, esei that's it, pero e no ta komparabel ku loke bo ta hasi den un refineria. Ke men pa pa un chemical engineer e kos aki ta hopi hopi great pa pa traha na dje. Maya un proposito pa bai Beirut bai studia aserka mekaniko di avion, pero den e temporada ei ta bom so tabata kai na Beirut, na shete ocho, shete nuebe, etcetera, dus mi no por a apsepta e reto. M'a disidí di bin solisitá na e isla. M'a haña trabou na isla, anto m'a haña vrijstelling na gobièrnu pa paga mi beurs. Dus e ora ei m'a kuminsá na shete ocho na isla den temporada di Shell. E tempu ei tabata hulandes ku tabata tin e mando. Mi tin ku bisa ku. E hulandesnan a trata mi hopi bon, m'a haña hopi entrenamiento, m'a bai Pernis Hulanda bai train, m'a bin bek i den un tempu relativamente korto mi ta tin sierto posishonnan hopi responsabel den refineria. Ami a kuminsá ora m'a kaba mi periodo di bedrijfsschool na 58 m'a kuminsá traha na bedrijfsschool ke mi ama a pasa en bèrdat di tata pa yu bo komprondé i awor ke mi tin dos nietu ku ta traha pa refineria Isla tambe ku ora nan a kaba nan estudio nan nan a bai ku bon trabou. Shell a konstruí na Oseisei, edifisio grandi ariba abou ei, den kabamentu di añanan sinkuenta, ta un edifisio nobo ku tur sorto di instrumento, aparato Shell a konstruí. Anto hóbennan ora nan kaba nan skolnan avansá, Avansá den sintido e tempu ta kuenti Mulo, despues a bin kuenti Havo, ke kos den LTS, kaba bo diploma di LTS bo por a bai bedrijfsschool di Shell, anto einan nan tabata forma bo den sierto direkshon, por ta direkshon di laboratorio, por ta direkshon di operator di plantanan, por ta sektor tékniko, bo komo ke men Shell tabata tin su kosnan bon planeá. Ante e tempu ei, sentenares di hóbennan promé kos ku ora nan kaba nan ta pidi pa nan kaba haña nan diploma pa nan bai bedrijfsschool. Pakiko? Pasobra tur kinsena Shell ta ta paga bo bo zakgeld. Fe tempu di Shell eigenlijk nos tin un skol vakashonal. Dikon? Pasobra nos nos na skol mes bo no ta siña operador. Na skol mes tin sierto trabounan di mekániko ku bo no ta siña na skol. Entonces nos akinanan ta duna e oportunidat pa nos nos huventut por pasa dor di un proseso di enseñansa. Den kaso di un operador e ta haña dos aña di les teorétiko i despues e ta pasa un aña un parti práktiko pa e ora e por bin forma parti di nos forsa laboral i pa por operá nos plantanan. Bo ta wòrdu di train spesífikamente riba lokual bo ta bai hasi. Bo ta haña un base uitgebreid di basta vak spesífik, anto despues bo bai drenta. Ta diep den e materia ku bo ta bai hasi. No ta un opleiding ku bo ta hasi normalmente. Bo ta bai na fo'i fo'i mainta te tardi. Na primer lugar Isla duna un estupendo oportunidad pa muchanan por crece. Pasobra hopi hende ta aplica, pero tog esunnan ku ta resalta ta haña chèns pa drenta Isla. Anto eenmaal nan drenta, nan ta haña nan chèns pa krese. Nan por amplia nan famia, nan por kumpra nan kasnan, kumpra nan kosnan, tur loke nan por logra, nan ta hasié via Isla yori. Bon, ta rekerí basta dedikashon di bo mes, di bo mes i nana. E ta, e opleiding ku mi a hasi ta dos aña mi a bai opleiding na skol. Bo ta haña e parti teorí ku e parti di práktika tambe den dje. Awor ku mi a komprondé e opleiding na sientífiko mas avansá kaba, awor ku mi a komprondé mas tres aña mes. Anto, ya, lokual nan ta pidi Ora mi a bai nan ta pidi havo ku MTS nivo 4 en zo. So nan ke pa bo tin un base pa bo paso nan sa ku e ta bai ta dip. Nan ta hopi specifiek e puntonan bo mester tin bon punto enanan bo puntuashon mester ta alto. Nan ta konta punto bo e shete onvoldoende. For di diesnuebe ochenta i seis, mas o menos seishent studiante a pasa dor di nos Escuela Vocacional, no solamente como operador, pero tambe como mecanico, instrumentista, hendenan di laboratorio, tur a pasa via djinan, mas o menos seishent, bo bisa mas o menos un binti, un binti pa aña den e trinta añanan aki, y e a basa riba nos, laga nos bisa, envejecimiento di nos, di nos fuerza laboral, e ta hopi necesario pa nos sigui cu e Escuela Vocacional, nos keda inverti den dje pa nos por sigui saca yu Corsou pa por haci e trabounan na Refineria Isla. Shen aña refineria na Kòrsou no a pone ku awe Kòrsou ta tin e nivel di bida di mas haltu den ter nos region. Den nos nos ku Lago Aruba ku bo por ripará kompará ku Boneiru, kompará ku Saba, kompará ku Sint Eustatius, kompará ku Sint Maarten. Ora mi bisa bo sinkuenta, sesenta aña pasá ta Aruba ku Kòrsou su nivel di bida tabata mas haltu. Lago, un kompania merikano, Esso, antes nan tabata bis'é, ta ta operá e refineria di Lago, anto Shell, kompania hulandes ingles, tabata operá e Suinosta. E dos islanan aki kompará ku tur e otro islanan den nos region. Ta p'esei tambe kantidat di hendenan di tur e isla inglesnan a bin traha na Kòrsou. Venezolanonan a bin traha na Kòrsou, kolombianonan a bin traha, yu sürnamnan a bin traha na Kòrsou e tempu ei. E promé kambio, ami lo bisa esensial, ora ku Shell a bini ta e echo ku hopi djendenan ku tabata traha den nan pida kunuku, hasi nan pida kos ku nan por a kome den dje, nan a disidí di bandoná esei i bai buska un mihó bida na Shell. Ta un entrada mas sigur, un entrada mas stabil pa nan. Ku ripará, Banco Maduro, laga nos menshoná e nòmber, otro aña ta hasi shen aña. Shen aña tambe. Pasobra mester rekonosé, nan ta bisa hudiunan semper ta ku vishon tremendo. Foral ora hasi negoshi. Ora nan ripará ku refineria a bin Kòrsou, ku miles i miles a kuminsá haña nan trabou, lógikamente tin transakshon di plaka. Foral hendenan ku a bin djafó, portugues, sentenares di portugues, prinsipalmente for di Madeira, a bin Kòrsou pa bin traha. Nan mester manda plaka, hasi transakshonnan pa nan hendenan ku a keda traha. Pasobra den kuminsamentu ta tur a bin ku nan famia. Masha poko a bin ku nan famia. Poko poko nan tabata buska nan famia. Pero mayoria a preferá laga nan famia ayanan, anto manda plaka ayanan. Anto Shell ta tin e sistema, despues di kada seis aña bo ta bai ku tres luna fakansi bai wak bo famianan bin bèk. Bo komprendé? Anto banko, esunnan ku a lanta, a tuma e inisiativa pa lanta Banko Maduro ta ta nèt pa kontribuí den buraku ei. Mi bisabuelo, dus papa di mi wela materno, tabata un meneer ku yama Jojo Alvarez Correa, ku a funda e banko aki i promé ku esei e ta tini, ya, e tabata hasi negoshi ku su famianan, ku su rumannan, ku su papanan i el a mira inderdat ku tabatin e desaroyo aki di di petroleo ta biniendo ku General Gomez no ta ke pa e e refinerianan wòrdu establesé na na Venezuela i ku nan lo bini Kòrsou ku Aruba i e ora ei el a el a detektá ku ya e e e e ta algu enormemente grandi i ku lo katapultá Kòrsou den un esfera i un un fase nobo den su desaroyo i i i i dus ku ya un organisashon grandi asina, un kompania i i un ku ku lo tin tantu ya vínkulo. ku mundu lo mester di tini un un kasa de kambio slash banko pa sirbié. I e ora ei huntu ku su suegro, dus ku papa di su kasá, el a kuminsá banko komo Maduro's Bank, ku tabata nòmber di su suegro. I na e e momentunan ei, ya, no ta sa presis obviamente ki e influensha lo ta di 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 un refineria na Kòrsou, ma si nan tabata sa ku tur kos lo kambia. Mi ke men di ku lo ta un, manera nan ta bisa na ingles, un game changer pa pa e ekonomia di Kòrsou, ku un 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 kompania asina grandi i asina ya ku ku lo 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 pa un isla chikitu lo lo kambia tur kos. I i asina el a kuminsá na na aña 1916 ku e banko ku propósito prinsipal tabata dus pa pa sirbi e refineria ku semper nos tabata komo organisashon i komo banko masha honrá i masha orguyoso ku nos por a tabata un de bankonan prinsipal di e aktividatnan petrolero. Dor di e kantidat grandi di hende ku tabata traha na refineria, nan tabata gasta plaka, nan tabata kumpra kos. Lógikamente ku e plaka tabata sirkulá e tempu. Kas ku tin, bon, Julianadorp ku Emmastad. Tabata konosí pa employénan, foral e hulandes oropeonan. Despues el a kuminsá traha kasnan na Kas Kòrá pa employénan yu Kòrsou. So esei si, Shell tabata gusta diversifiká. Por ta Shell e tempu a pensa ku bo traha un dòrp, su nan ta tama na Sürnamse dòrp, bo komprende esei. E yunan di Surnam huntu podisé nan ta biba mas mihó ku otro ku bo bai bura portugues ku yu Surnam, ku venezolano, ku kolombiano, ku ingles. Anto p'esei e tabata tin un parti dòrp manera nos ta tam'é ántes di pa portuguesnan biba. Un Surnamnan tabata tin klup tambe di Surnamnan, klup portugues, klup di inglesnan enyo Shell ta apartieno bloki bloki bo por bisa. Despues tempu ku makamba nan a bai yi Kòrsou nan a bai biba na Julianadorp, yi Kòrsou nan a bai biba na Emmastad e otro kas kòrá ku laga Rio Canario eseinan ya kaba tabata destiná pa yunan di Kòrsou ku tin un nivel haltu na Shell. Bo ke men Shell tabata tin su. Politica straño e tempu ei. Ami a bibele na Rustenburg. Bon, e ta ta regla. Pero e regla, abo como yu tera ta sinti bo tog cosa. Na Rustenburg trobe, si bo no ta loke nan ta yama e tempu employee, bo no por a drenta. Pa ni landa ni hasi ni un sport riba cosa. Si bo ta un loke ta yama labor tambe bo por a drenta. Si bo tabata un trahadó e tempu ei anto bo bira employee ora bo ta bira miembro bo ta drenta. Shell mes no directamente, pero a bisa den cuminsamentu, ora Shell a cuminsa, cuminsamentu di añanan sesenta, pa lay off, e ta usa e palabra lay off, el a cuminsa cu estranheronan. Inglesnan, despues portuguesnan, Surinam, numero, poko poko e ta ta kue sektor pa sektor. Anto Shell atrobe, masha sosial, e tabata ofresé bo un aña di plaka. Un aña di plaka, nan ta kibra e relashon di trabou ku bo, ku bo tin bo plakanan di spar, orait, bo ta haña tur kos, geen problema, bo ta bai. A yega momento ku Shell a kuminsá ku esunnan lokal. Anto atrobe Shell ta bibu den su kosnan. Shell mesun kos Shell ta ta ofresé un aña di plaka, pero mi ta sòru pa boso haña trabou na e kontratistanan ku ta traha pa refineria. Masha bunita. Den kuminsamentu e trahadónan tabata kontentu, bo haña plaka, anto bo ta mantené bo trabou, supuestamente bo trabou, pero despues tempu nan a bin ripará ku mesun trabou ku nan ta traha pa refineria, pero den servisio di un kontratista, e trabou ta meskó, pero e salaris si ta diferensiá hopi. Anto nan a kuminsá bo mes a rebeldiá. Nan a aserká PUFC, ku ta e sindikato ku ta representá e hendenan ku ta aktivo, ku ta traha pa Shell. Statuto ta bisa esei tambe. Ke men PUFC no por a representá nan. Anto PUFC, se tempu mi ta den direktiva di PUFC na 64, nos a disidí, 1964, nos a disidí pa lanta CFW, Curaçaose Federatie van Werknemers. Anto CFW a bai organisá e trahadónan di kontratista ku ta traha riba tereno di Shell. Anto e ora ei nan a kuminsá ku e lucha Equal Job, Equal Pay. Ke men ku un trahadó di Shell ta hasi mesun trabou hañando por ehèmpel sinku florin pa ora, esun di kontratista ku ta hasi mesun trabou Mester haña mesun sinku florin pa ora tambe. Pero e kontratistanan tabata argumentá, Nos no tin nada kontra. Basta Shell paga nos ku asina nos por kumpli ku e sinku florin pa ora ei. I lógikamente Shell no por, pasobra ta pa e motibu ei tambe Shell a kita hende pa bai traha mas barata pa e kontratistanan. Einan bo mesa, no ta kos di un luna, dos luna, dos, tres aña ta tin e lucha ei. Ya, a pone ultimatum, no? 28 di mei 1969, ku Shell no obliga kontatista Shell, e sindikato CFW sinta na mesa pa mira kon por sali afó. Ta bai akshon e 30 di mei meinta ei. Un fayo, mi a yega skirbié masha bira papia masha bira, un fayo grandi ku e gobièrnu dje tempu ei a hasi ku nan no a deklará un afkoelingsperiodo. Pasobra for di 28 di mei anochi ta tin un reunion ku PUFC ku CFW a hama. Sentenares di hende a bin e reunion, un reunion grandioso. E kos no tabata dirigí pa destruí Punda i otro banda, kimamentu, no! Sirkunstansianan a pone yega dje Lewi ora a tira un par di e hendenan. Anto un di nan tabata Papa Godet. I Papa Godet tabata un lider sindikal di tempu. Ta e tempu nan ta kuenta di politik. Lider sindikal di e sindikato di haf ku masha poder. Pakiko nos a pidi Papa Godet for na pos sinku kaminda e marcha a kuminsá pa join nos ta pa nos a haña haf tambe plat pa pone mas preshon. Esei ta intenshon. I ora e marcha kuminsá pos seis ba ni bo abo wèg bo mesa. Trahadónan a kibra e tempu e ta Henderson kaminda Centrum ta ei òf Magusá tambe einan a kibra Goisco kaminda e famianan ta tin un negoshi tambe nan a kibra ku e bibida bebe bo mesa kos a sali un tiki faman fe ora ei. Anto ora nan yega na Seri Ararat ei pa bapi trmai bai abou ei nan nan ta keda sende un truk na kandela sende taña anto stote pasobra ta tin un kordon di polis pa e truk bai dal den e polisnan pero logikamente e polisnan a kuminsa tira e ora ei pa wanta. E humonan tabata bayendo pa bou. Segun bo ta hasiendo bo estudio, bo ta siña hopi kos di e historia di refineria. Anto nos a bin haña sa un dado momento ku e refineria aki ta tin alrededor di 101 chimenea di 30 meter di altura. I e sistema ku nos tabata operá e refineria aki òf e diferente instalashonnan en komparashon ku awor aki tabata ménos efisiente. Ke men di bo ta ña bo ku huma pretu ta subi i ba. Huma pretu ku ta pisá anto subi i ba anto kore riba tera. Nos ta tene kuenta ku nos trahadónan, salud di nos trahadónan, tene kuenta di ku nos ekiponan, pero tambe tene kuenta ku e ambiente. Si ta lokual. PDVSA e refineria ki ta para p'e. Dia ku e refineria a wòrdu tumá dor di PDVSA, e kier hasi invershon, pero pa bo hasi invershon bo tin gana sa tambe kiko ta e reglanan di e wega, reglanan ambiental ku mi tin ku kumpli kuné. Anto pa nos sorpresa ora ku nos yega na e punto ei, ta tin un lei di diesnuebe sinkuenta i tres, un ordenansa, un milieuverordening di e tempu ei, Pero e lei ei no tabata duna e oportunidat pa e refineria buska un permiso di molester. No tabata eksistí. Ke meni ora ku nos a start, nos haña nos ku e dilema ei, bon, e lei no ta permití mi, pero nos bisa no, nos ke. Anto ora konhuntamente a desaroyá sierto normanan pa kalidat di airu, pa kalidat di awa, ku nos tin gana di kumpli kuné i nos a pusha gobièrnu bisa den bon direkshon pa nan adaptá nan lei ambiental ku a hasi posibel ku na aña 1997 nos a haña nos permiso di molèster. Ku e kas aki mes kaminda mi ta aki, ta kaminda ma ta ya m'a bini akinan ya komo diesnuebe, binti aña. M'a keda akinan te dia m'a kasa i ainda e kas ta ei, ainda disfruta di dje. Mi nietonan a disfruta di djele pasobra nan ta bini pasa fakansi serka mi wela, serka mi mama, pasa masha dushi fakansi, asina. Despues mientras tanto ya Shell a mami ora mi bai Shell. A traha masha madushi compañero di trabou masha masha lief masha e tempo nos ta tin chef como meneer Schorkogel cu meneer Seelt bon chef hopi bon chef. Mi tabata den Ponskamer Ponskamer. Mi a yega na e trabou pasobra ta tin un bisiña di nos akinan cu tabata traha caba den Ponskamer. Anto el a bini bisa mi nan tin mester di hende pa mi inscribi mi. Asina mi a yega, mi inscribi te e tempo cu nan a yama mi pa mi por a bay traha. Djei nan djei nan a kita casa, asina e famia a cuminsa crece tambe. Ami ta Diana Minguel de Mey. Mi ta section head expediting logistic and bidding den departamento di materiales. Mi ta corda historianan di mi mama tempo e tabata traha na na Shell con e ta conta mi con bon el a pasa su estancia eydenan anto semper bo ta pensa bon vooral como mucha pero ok pero e ta un compania di hende homber ta tin hende muhe tambe ta traha el ta splica si anto el a splica mi kico su trabou tabata ta su trabou tabata e karchinan di ponskamber tabata manera karchi di computer nan mester a bora nan pa nan pone riba nan tur detayes di cosnan di operacion di salario si anto e ora ya ok semper mi a haña Isla como un Íkono di Kòrsou, ke mei ta un kos importante pa Kòrsou, semper m'a pens'é. Mi abuelo Jean tabata un amo haltu, anto mi ta kòrda dia mi ta chikí ku mi ta bin fakansia akinan, mi ta bin n'e kas aki. Anto bèrdat mi ta kòrda e ta tin ku sali anochi, anto mi ta komprondé esei. Anto mi ta puntra mi oma pasobra hopi bia nos ta bin nos so, mi mayornan ta keda. Anto nos ta bin aki nan bin pasa vakansi. Anto mi ta komprondé kon hende tin ku traha anochi, trabou ta den dia. I mester rekonosé, Refineria Foral e parti di Shell, so t'esei mi por papia di dje, e tabata un dunadó di trabou masha sosial. E salarionan por ta no tabata dje altu ei, pero Shell tabata sòru si. Pa kuido médiko por nada. Shell ta tin su botika, su poliklinika, su hospital, manera nos ama sanatorio na Rembrandtstraat na otra banda ei. Shell tabata tin bo por nan sistema bieu supermarket pero chikito no manera tin awor aki. Bon, e tabata si mi tin mester un behulp, mi ta kore yega serka dje mi ta haña no. Prinsipalmente den kuenta di hospital tambe nan mes tabata yuda mi ku hospital pasobra ta mi por praktikamente ta un so a nase na kas. Mi señora ta tin algun komplikashon anto ta un so a nase na kas. Anto bo ta ta haña hospital, bo ta ta haña tur kos. Ora bo pensa ku bo ta paga poko plaka, lugá bo no paga nada. Ora bo bai bèk bo mira 20, bo por bisa 24 aña atras kompará ku 24 aña awor aki, ta un evolushon, un kambio, sa un kos ku bo a plania riba dje, bo a bo a mira bo mes ku tempu na unda bo ke yega. Tabata un, mi por bisa di e formashon tabata un formashon hopi estrikto, bo tabatin dosentenan ku tabata ègt kier òf wak pa bo ta kumpli ku e formashon ku nan ta duna bo na e momento. Pa ami ku e loke mi a studia e ta masha masha importante mes ku e refineria tabata kinan pasobra dor ku e estudio ku ami a hasi ta chemical engineering anto akinan nan mi por a desaroyá den un manera ku mi ta kere niun otro kompania na Kòrsou no lo por a duna mi den e field di chemical engineering. E ta masha e ta un proseso di refinashon ke men tur kaminda tin proseso, un chemical engineer ta eigenlijk un process engineer i akinan e ta asina interesante, asina divers, asina challenging, e ta e ta un kos ku no, si mi no por a traha na refineria Isla mi ta kere lo mi mester a bai laga e chemical engineering bai hasi algu completamente otro paso lo mi no a yega na desaroyá den e loke mi a studia manera mi a hasi awor aki. Mi ta kere pa ami personalmente el a amplia mi konosementu hopi ku e tiki voorstudie ku mi tabata ta tin. Si mi yega ku mi tin mester algu somewhere, mi ta bai kuné sin down payment, sin nada. Pasobra ta Shell a yega. Yega bo ta yega, tuma bai, despues ta wak kon ta paga. Tur e kosnan ei tabata voordeelnan ku bo ta tin trahando na Shell. Despues a sigui PDVSA, mesun kos. Unda ku bo yega, ata na isla bo ta traha, no tin problema. Dal bai. Awor aki el a bira un tiki menos dor di e, kon nos ta bisa, e 2019 ku ta pará dilanti nos, ke meni bankonan ta bira un tiki voorzichtig, alhoewel ku na mi parecer nan no tin mester ta voorzichtig, pero ta business bo ta hasi, dus bo ta voorzichtig. Pero te ku laga nos bisa un kuater aña pasá, bo por hasi kua fiansa ku bo ke, na unda ku bo ke, sin muchu pregunta. I Isla tin housing plan pa su personal. Bo por haña 75.000 elu pa bo hinka den trahamentu di bo kas, drechamentu di bo kas. Bo tin un bon bonus, bo tin un bon vakansietoelage. Un ta kosnan ku bo ta haña tur kaminda. Por motibu ta di refineria mi tin tur tur kos ku mi tin ke. Ken mi tin kas, mi tin outo, tur kos. Ke ser ta di dje mi paga pa muchanan bai skol. Ken tur lokual ku mi tin e refineria. T'esei ta mi por bisa. Tur lokual ku mi tin ta di refineria. Dor ku bo ta traha ku un meta, anto di focus riba sierto obhetivonan, anto bo sa ku bo so no por logr'é, esei ta pone ku bo mester traha den grupo, bo mester tin bo puntonan i bo obhetivonan kla. Anto esei ta krea ku bèrdat bo ta hasi hasi i krea un idiosinkrásia di trabou. Anto esei ta un pluspunt si bo tin ku bai buska trabou otro kaminda. Bo no por traha otro manera. Bo sa ku bo mester produsí, bo sa ku bo mester traha bo ocho oranan òf dies ora loke bo mester hasi ke men i bo sa ku bo no por traha poko poko pasobra trein ta bai laga bo. Ke men si e ta e ta un enseñansa, e ta un e ta un skol di trabou, si. Importante ta e trankilidat ku nos tin ora di yega momento di kobra. Pasobra tin hopi kompania ku ta luna pa luna ta wak òf hopi trahadó ku ta den e insertidumbre ku ya e luna aki tin pago si òf no. Anto e problema nos no tin. Dentro e añanan ku mi tin ku ta alrededor di 28 aña bo a pasa den hopi kos. Bo ta tin oportunidat di pasa den hopi di e desaroyonan ku tabata tin. Por ehèmpel, tur e negosiashonnan di e e lease agreement, m'a pasa tambe den IHOP, m'a pasa den e proseso di haña hende vergunning, m'a pasa den e proseso di bou tambe, m'a hasi un par di kontrakt kolektivo. Dus tur eseinan ta. pone bo crece como persona y bo ta ser conoci cu hopi hende tambe. Bo sabi ku tin diferente kos ku bo ta balorá den bida. E promé un bo ta balorá Dios, despues mas ku tur kos, despues bo ta balorá bo famia. Despues bo balorá bo famia, bo ta bisa, ey, ku kiko mi a mantené e famia aki? Bo sa, den un forma, pasobra ekonomia di mundu ta bisa bo tende ki ta sèn ta e kos ku bo ta hasi uso di dje, ta e método pa bo mantené bo famia na bida. Anto bo tin un forma sagrado pa bo yega na dje. Bo ta anto e kos bo ta bisa hey si sèn ku bo ta haña ku bo ta mantené bo famia na kuné ta sagrado. Pasobra bo famia ta sagrado pa bo, anto bo ta konsiderá, hey, mi trabou tambe ta un kos sagrado, pasobra e ta yuda mi sostené e nivel di bida ku mi ta mantené pa mi famia. Anto bo ta, ora bo e kos ta sagrado, bo sa bo ta haña un pashon pa mantené bo mes na e e kos ku ta trese sen kas, e kos ku ta e e e lokual ku bo ta hinka bo energia den dje pa bo mira e felisidat den bo hogar. Mi a kaba mi mama na Hulanda pero mi so a bai Hulanda, mi mama a keda na Kòrsou. Anto einan mi a hasi un masi mi. Dus m'a sondia wak i m'a haña un kurso, dus un vervolgopleiding di spuiter, dus spuiter di barku. Dus di e barkunan ku ta bini den haven, bo por volg un kursus en dan bo ta bo ta spuit onder water, boven water, esei. Anto esei tabata interesá mi. Pero heimwee i falta di mi mama pone mi tòg bin Kòrsou bèk. Ora ku bo kaba bo bedrijfsschool, bo ta kuminsá na un nivel groep seis òf shete na mi tempu. I a base di bo puntonan final ta determiná si bo ta sali seis òf ku bo ta sali shete. Outomátikamente si bo puntonan ta bon, bo ta sali e groep mas haltu. E groep ku bo edat ta determiná e salario ku bo ta bai tin. E ora ei mi a sali groep shete. Ma mi a haña un baby na kaminda i mi ta loke nos ta yama deputize den un funshon di un CRT ku ta un control room technician. Dus e e kresementu den kompania wel degelijk ta den bo propio man. Si mi analisa bon e levensstandaard ku mi tin awor aki, e manera ku mi ta biba, ku si mi no a traha na refineria, mi no ta sigur ku lo mi tabata biba meskos. Pa mi tabata manera e fin di tur kos, pasobra mi no a mira ku kon nos lo na komo Kòrsou lo sobreviví sin un Shell. Pasobra ora nos papia di seramentu di Shell, Ta tin e momento prome kesey ku un ta bai pa seramentu so, ta bai pa si, si sera, ma kiko ta bini, kon nos ta bai hasi, etcetera, etcetera. Anto esey a trese momentonan pa mi personalmente i pa hendenan rondó di mi, momentonan di hopi insertidumbre. Bon, e tabata un momento, mi tin ku bisa bo sinceramente, hopi dificil. No solamente pa nos tur ku tabata laborá e tempu ei pa Shell, pero mi ta kere pa henter nos komunidat i ami tabata un di e personanan den e tempu ku tabata hopi serka di e totalidat den sentido di ku e kulminashon kaminda ku lo a bini e siere. Mi tabata traha e tempu ei den ouditoria i komo un miembro di e senior team di ouditoria mi tabata tin práktikamente tur informashonnan kiko tabata akontesé i kiko tabata bai pasa. Pasobra ta un asunto ku a kuminsá eigenlijk bo tin ku mir'é for di diesnuebe ochenta i tres. Ya e ora ei bo bisa práktikamente ta tin e desishon ku lo a bai sera e refineria si no a bini sierto kambionan. Kambionan den sentido ku e tempu ei Shell tabata kere haña e krudo na un preis muchu mas preferensial òf muchu mas abou for di Venezuela. Pa motibu di e kaida i e operashonnan ku ta tini, bo bisa e gastunan di operashon haltu, anto pa Shell e úniko manera pa e por a sigui tabata si lo el a haña e krudo na un preis muchu mas abou por di PDVSA e tempu òf for di Venezuela pa e por a rafiná akinan. Esei no a logra. Tabatin intentonan dat tambe pa nos a entregá un gran parti di nos derechonan sekundario, esei tambe ta algu ku a tuma lugá e tempu ei, pero no opstante esei finalmente Shell a disidí tòg ku e ta sera su portanan, anto a bini e parti ei di e kore kore ku bo tin ku bisa e gobièrnu ku ta sintá e tempu ei enkampesá pa Maria Liberia Peters i henter su tim. Ku a aserká PDVSA pa por a bini i tuma e operashonnan over akinan. Ora e momento ei a presentá su mes ku Shell a indiká ku e lo no sigui ku su operashon, e tabata un shòk pa tur hende ku ta traha akinan i pa henter komunidat. Mi ta kere e palabra shòk ta hopi na su lugá, aunke naturalmente e kompania ku su doñonan lo tabata den preparashon pa basta tempu, pero pa loke ku ta trata nos isla di Kòrsou a duna nos un aña di tempu di anunsio. Anto un aña di tempu di anunsio pa un kompania ku tabata e tempu ei sigur mas di shetenta aña operando, formando parti di un base fuerte di ekonomia i e bida sosial, e ta e ta mishi e ta e ta dal duru. Pero grasias a Dios ku nos a logra ku PDVSA, ku e gobièrnu venezolano, ku nos por a tene e refineria habrí, anto dje forma ei garantisá bastante kupo di trabou i hopi hende ta wak solamente kupo di trabou di esnan ku ta traha na refineria, pero e presensia dje refineria tin un faktor multiplying effect, multiplifikador, pues te asta e shofer di bus, te asta e dry clean, te asta laga nos bisa e tiendanan, ke men le ta tin un efekto enormemente grandi si ta si den un aña di tempu mester a kai e desishon pa shutdown. Tabata un momento mi ta kere ku nos tur ku tabata traha kinan sigur bo por bisa esnan ku ta tene hipotek, numero, bo kas, tur loke ku bo ta tene na propiedat ku bo a atkerí pero ku no tabata di bo ainda pasobra bo ta tin debenan, bo ta tin hipotek na bankonan. Lòs for di e echo ku lo bo a pèrdè trabou, kon lo a sigui ku e pago di tur eseinan? Ya bo ta mira un situashon praktikamente lo nos por a bai konosé un crash down aki na Kòrsou. Anto mi tin ku bisa tambe e ora ei danki Dios tòg a yega na un oportunidat ku PDVSA a bin operá e refineria aki. Pasobra ami ta konbensí si esei lo no a tuma lugá nos lo a konosé un situashon aki na Kòrsou mi ta kere igual ku loke a tuma lugá na 83 ora ku Lago a sera na Aruba. Anto ta p'esei ta bon pa tur hende kòrda tambe ku den momento ku PDVSA a bini kinan no tabata pasobra e negoshi ki tabata floresente. Shell a bai pasobra e negoshi no tabata rende mas. PDVSA su binimentu akinan tabata mas bien loke nan tabata bisa i ta yama somos hermanos, tantu aña di relashon, anto nos ta bin duna un aporte. Ta p'esei e promé añanan tabata mas bien un kontrakt di un par di aña, e di dos un par di aña, pasobra tabata ta un momento di aserkamentu di gobièrnu e tempu ei tene e lugá operashonal mientrastantu ku nos ta bai diversifiká ekonomia di Kòrsou i buska otro fuentenan di trabou pa eventualmente ora ku yega na e klousura bo no ta haña un crash down. Niun hende no ta sa kiko e e futuro lo a ofresé pa nan. Hopi hende tabata buskando ya trabou eksterior pa pa wak si nan por a sigurá nan entrada. I un par di luna promé ku Shell a indiká ku nan lo sera nan porta, a bin papia negosiashonsnan ku Venezuela i prinsipalmente para un ayudo e momento ei polítiko pa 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 sigurá un sierto stabilidat riba riba e isla. I naturalmente komo komo trahadó nos tur tabata ansioso a si nos por a haña un trabou ku PDVSA pasobra Nos no ta sa kiko nan lo a disidí, ken lo nan lo a tuma. Dus e dianan djis promé ku e refineria lo a sigui operá, esei tabata promé di òktober 1995, Tur hende tabata ansioso si nan lo a risibí un envelòp kaminda lo a bisa nan, Tende, bo lo sigui traha ku e refineria. I alaves nos tabata sa masha tiki mes di di PDVSA, pasobra semper nos a traha ku Shell, nos orientashon tabata mas tantu direkshon riba kompania europeo. Ya, nos nos no ta tin masha konosementu di den kaso ki PDVSA. Pero papiando pa mi mes, e e kambio pa PDVSA tabata unu sumamente positivo, sobra nos tabata deal ku un kompania ku ta tin hopi konosementu, tabata operá riba nivelesnan di konosementu similar ku Shell, ku a fasilitá e proseso di ser inkorporá den e organisashon. Pasobra nos tur despues di un par di luna a haña konfiansa ku epa esaki ta un kompania ku sigur sigur nos por sigui traha kuné na manera responsable i i plasentero. I historia a prueba ku esei ta bèrdat pasobra ya kaba e kompania aki tin 30 aña establesé akinan. E ta un parti krusial integrá den nos komunidat i e E mira ta pa esaki no solamente dura e 30 aña aki, pero tambe ku e kompania lo sigui operá e refineria aki. Wetando ku nos tabata den un situashon finansiero ekonómiko hopi ku hopi reto, right, e asuntu di offshore ka bai atras, devaluashon di paisnan, turismo di di kompra a bai atras. Mi ke sa na unda Kòrsou lo a saka sèn pa kumpra e refineria pa mi no sa kuantu mion. Pues nos tin ku mir'el komo un suma simbóliko, anto tabata kuater florin en efekto. Un florin e refineria, SNAF ku a bira Curoil, e kompania di tou ku a bira KTK, anto Bullenbaai. Right? Ke men e operashonnan kompleto a pasa over e ora pa gobièrnu di Antias, pa despues a pasa nan over pa gobièrnu di Kòrsou. E negosiashon no tabata fásil pasobra e industria, esta Petróleos de Venezuela, esnan ku tabata, laga bisa e dirigentenan, tabata hañ'el hopi un riesgo hopi grandi. E ministro di Energia i Minas, ku e tempu ei tabata ministro Grisanti, i nos tabata tin kòmbersashonnan tambe ku presidente di Venezuela. Venezuela tabata e tempu ei dispuesto pa un tempu determiná, la bisa pa nos tene e refineria abrí, miéntras ku nos ta haña e oportunidat pa purba diversifiká ekonomia di Kòrsou i Antias. Despues ta bin e kontrakt di largu tempu di 20 aña, ku un ekstenshon mas di 5 aña ora ku e parti di utilidat a kai aden. Anto mi ta bisa ku esakinan siguramente a yuda kambia henter e panorama ku na e momento ei di 83, 85 tabata mustra totalmente skur. Tòg den unu mi ta bisa ku nos tur awendia mester ta kontentu, sumamente orguyoso ku awe nos refineria pa e aña aki ta kumpliendo su di 30 aña kaba operando e refineria aki ku pa mi sigur mi ta kere pa ta un herensia. E ta konta pa henter nos komunidat, pasobra den pasado mi ke mende mi tin tionan ku a traha kinan, rumannan tur ku a traha kinan, ke mende tin un historia bibu sigur den nos kas, den kas di nos famia di lokual ku e refineria aki a nifiká pa nos. Tabata na aña 2006 ku PDVSA a tuma un desishon i gobièrnu di Venezuela naturalmente pa introdusí loke nan ta yama e parti di CRS ku ta e Corporate Social Responsibility. Anto den kuadro di esei PDVSA a tuma un posishon ku 10% di e monto di e proyektonan di kada aña ta keda reservá pa bo hinka inbertí den proyektonan sosial den komunidat. Pasobra e polítika i e filosofia ta den kuadro di esei pa tur kaminda ku PDVSA tin un refineria ta operá ku nan tambe ke yuda na alsa e kalidat di bida i di biba di e hendenan ku ta biba den e pais kaminda e refineria ta operá. Nos tambe na Refineria Isla a adaptá esaki na 2006. Anto durante di 2006 te ku awe den 2015 mi tin ku bisa mi ta sumamente orguyoso di mira ku Refineria Isla no opstante ku tur e añanan ku mi ta papia di dje aki for di 2006 ku nos a introdusí e parti di responsabilidat sosial ku kurason pa komunidat e nòmber ku el haña despues ofisialmente Refineria a bin ta pèrdendo miyones i miyones di florin fin di tur añanan ku nos ta papiando di esei, pero no opstante esei e no a strobele di hasi e invershon. Ke mende e invershon sosial di parti di refineria e ta un politika, e no a wòrdu mará ku si e kompania ta gana plaka òf ke ta pèrdè plaka. Nos a pèrdè plaka tur aña. 2006 te kawor e nan sigur, pero no obstante esei nos a hinka na e momentonan aki den 2015 ku nos mira for di 2006 mas di shen miyon na proyektonan di invershon sosial. Ku ami sa nunka den pasado i un kompania no a yega hasi algu ta kos masha grandi ku asina drecha vèltnan ke kende hopi sèn ta bai no vèltnan pa muchanan hasi deporte ora bo ta ku masha masha hopi kos nan a yuda bo ta ña bo ku nan a regala sitro. Sidu ken masha hopi kos no, skol, renová skolnan kompleto, pone full airco, ken ta kosnan grandi ken ku mi ta kòrda nunka den pasado di un kompania no hasi tantu kos asina. Ami ta yen kos hopi great. Orgulyo, mi a traha den Shell masha bunita, mi ta kontento ku mi a trabou na Shell, mi a kuminsá na tera bai te kaminda ku mi por a yega, mi no tin reklama di Shell. Tur loke ku mi a pensa, tur loke ku mi a yega den mi kabes, mi a bai hasi, mi a hasi. E refineria sigur tin un derecho eksistente, eksistensia no pa woki pero pa futuro i generashonnan ku ta bai bini. Un kos si ku nos tin ku hasi ta, mi ta mira un refineria ku ta totalmente limpi, den sentido bo no ta mira huma ta sali for di niun schoorsteen, pasobra nos lo bai over riba un fuel ku ta muchu mas limpi. Ami loke mira na nos refineria, un refineria ku ta drai limpi, ku menos polushon, anto tambe ku nos produktonan tambe lo ta produktonan di kalidatnan haltu. Mi tin hopi speransa ku refineria lo keda habrí. Nos a haña diferente presentashon di tur e plannan i proyektonan ku PDVSA tin pa pa futuro di refineria i mi ke kere den nan i mi ta kere den nan. Kaminda mi ke miha refineria pa futuro ta ku nos ta resolve nos nos issuesnan ku nos tin ku medio ambiente. Ku nos ta sigui riba e paso ku nos tin pa nos kontribushonnan ku nos ta hasi na komunidat via di invershon sosial i ku nos ta sigui duna hóbennan posibilidat pa drenta i krese i pa traha un kariera pa nan mes, duna nan famia un posibilidat ku bo ta bisa nan tin un nivel konfortabel di bida, nan tin oportunidatnan i ku. Asina bo ta kontribuí na bo komunidat tambe tin un mihó futuro. Mi ta kere si nan duna e refineria e oportunidat, nan e plannan t'ei pa apliká renovashonnan, modernisashonnan tékniko. Dus duna e refineria e oportunidat, pasobra kon ku bai bin ta hopi hende tin nan entrada riba e refineria, hopi famia ta biba di e refineria. Natural bo ta wak e salú tambe, pero mi ta bisa duna e refineria e oportunidat pa nan kristalisá e plannan ku nan tin pa ku e refineria. E impakto riba tur tereno den sentido positivo di Shell, di su presencia riba nos isla tabata tremendo. E tabata tremendo, zonder meer. Mi tin solamente palabranan di elogio i di gratitut pa tur loke e refineria a signifiká pa Kòrsou i tur loke e refineria a hasi durante añanan pa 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 nos por ta kaminda nos ta. Hopi hende, naturalmente último añanan tin hopi diskushon riba e e influensha i e e kambionan ku lo mester tuma lugá. Pero mi ta kere ta importante pa rekonosé si e e trayektoria masha positivo i masha ya e kontribushonnan enorme ku e refineria a hasi durante añanan pa ku nos tur ku ta biba riba e isla aki. Si mi wak a kon nos ta operando awor aki, e balor agregá ku nos tin pa PDVSA. Si mi wak e commitment di e partidonan envolví, es decir, gobierno local, PDVSA mes, pa loke ta trata futuro. Si mi wak tambe ya caba cuanto proyecto actualmente ta wordo desaroya pa pa fiha e manera con nos lo sigui opera den futuro. Mi ta mi ta optimista ku e refineria aki lo sigui operá, naturalmente kumpliendo ku e eksigensianan di merkado pa produktonan mas limpi, alaves operando na manera ku e impakto riba medio ambiente lo ta uno mínimo. Sigurando tambien ku e operashon lo sigui na manera mas safe posibel. A base di esaki mi tin mi ta hopi optimista ku e refineria aki lo sigui operá un futuro lehano.